Hasteni lukurokno kwcharo Tiprasa maya gwnangrokno chubana bagwi belai chao hai se bwle. O account number o. Mandai RD block ni bising khopjak, Mandai PS ni bising khopjak, Nobo Chandra amchaini chakarajwk Kormo Debbarma, bini sui Rubel Debbarma twiwi Mandai bazaro phaimani juta pailaina hwnwi pai pai kiphilma jorao atomsano yak ari laima bai multiple accident wngwi belai no sak dukhu manbaikha. Borok ni nukhungo kwnwi hai jasa dukhu manjak. Masa khe yak wngkha, tei masa khe bini nana khe khaklap. Khaklap ni jikulni bekereng bai hasteni lukurokno kwcharkha, jate sak nai tatrei hamnani bagwi. Rubel Debbarma bai Kormo Debbarma lukuni chubachu nango hwnwi sakha, bongni nukhungo rang puisa kwrwini bai thongrok khiklai tonkha, obo naisigwino. Emni bahai patimung patikha nini sajla tei nini ma, obo hai khe thongrok kalaiwi ma tongkha. Mane accident ma to busy no moto no khna. Hwnkhe tangkhe hwnkhe gari accident mani khe chwng sai miya. Mane je borok ni number ma mani phone rok khai khe ta hwnkhe. Borok thangmani? Mandai thango. Mandai. Mane bini nana bai juta paina thango ta. Hwnkhe juta paina thangmani borok sao ano accident wngbai khe abo hwnkhe tongkhe borok sao hwnkhe olo khe. Borok sa gari bo phat maya thanani, borok nai chwng tang khe nugwiliya. X-ray ma jaga khe borok kwbangma nukha, mane borok hwnkhe GB bo GB bo, mane bwsano khe nugwiliya. Hwnkhe jodi ang tara nama nurukha ha, tei oino borok ani mai tongwla, bo nurukbaikha, hwnkhe. Hai twlang thangbai chwng nugwiliya, chwng GB lai thangkha, ambulance gari bai no, tabuk ko je gari accident wngnai jagani borok bai twlang hambaikha. Twlang hambai tonikha, hwnkhe naisingkha chwng, ani bwsano so soiya ko, naisingbaikha, jotono ko soibai. Emne tabuk nini chwrai, jeta norok doctor o sakham nok rogo thangnani rok, tabuk laisunani, tabuk sakham nok rogo laisunani rang puisa kwrwini bagwi da obo hai khe thangwi kisa. Rang kwrwi, hwnkhe ko khoksa kwrwi nogo bwchanani, hwnkhe kam khai ko masa ya bwla, hwnkhe. Kam bo khaina nango, hwnkhe mwrwk bo tongna nango, hwnkhe babono. Hwnkhe ani ma tonikha tai ko. Bithi rok bok mankha, bok mankha, bok maliya khe maliya khaina tonikha ta rang bo kwrwi hwnkhe. To amo bo tabuk kunu khaimiya nogo no rang puisa kwrwini bagwi. Mane nini sai khe tamo rok khai? Khaiya han kam rok khai chao ta. Kam rok khai chao. Mani mai khe maya nok lai. Tabuk nokni nukhungo mangnwi thongrok kalaijak nini ma bai nini sajla. Nini sajla khe bo class pori? Class 8 o. Mung tamo? Rubel Debbarma. Nini mani khe? Kormo Debbarma. Bwswk boyos wngkha? 60 kakana. 60 na? Tabuk hasteni lukurokno Tiprasa maya gwnangrokno tamo kwchana muchung? Borok khairokma tongkha hwnkhe jumano tongkha ta khukju khukju mangkha jak ta. Oh, sakham. Sakham nani bagwi. Nini mung? Rakhi Debbarma. O kamini mung? Nobosundor kami.